siapa yang terkenal. Tidak lama kemudian, penantian Kiss dan Ray berhasil. Burung pacar Whisper. Tidak banyak yang diketahui tentang spesies ini. Mereka sangat pemalu, tapi burung jantan ini keluar sebagai pertukaran dengan makanan kesukaannya. Burung pacar ini berjalan di hutan dan suka terbang lebih dari 2 meter dari tanah untuk mencari makanan. Tiba-tiba, burung betina keluar untuk berkongsi makanan. Burung pacar Whisper hanya dijumpai di Luzon. Mereka pakar dalam habitat ini secara spesifik dan tidak pernah keluar dari pulau ini. Perkara sama terjadi kepada beberapa spesies di Filipina. Terletak di utara Pulau Cebu ialah Malapascua. Lautan ini menjadi salah satu tempat menyelam terkenal di negara ini. Ramai orang ke sini untuk melihat dengan dekat binatang yang berbisa. Tiada manusia yang tinggal di Pulau Gatot, tetapi pengunjungnya masih ramai. Dianggarkan hampir